Apni kobole try kuribo. Sobse age moi Isor logote olop tagot mangibo. Kile mane gao mangso pora to Isor kotha olop sai kena jabole thaka to hoile, hodai din ami khan huni thaka aro koi thaka laga kotha he ami olop share kuri kena jabole ase. Yate Genesis chapter 6 aro Genesis chapter 6 5, verse 5 pora ami sai kena jabo aro verse 8 eneka he ami jump kuri kuri kena jabo. Yate Genesis chapter 6 aro 5 pora ami khan Bible pora ami khan saise koile, yate ami khan janibole pai, yate Noah laga history, Noah laga samay laga kotha ami khan yate pai. Etu pora he aji moi bishi yate kali rati pratna kurise, Isor, kali to moi ki kobo na apni laga wachan. Eneka moi yate church te humaise, yate moi pratna kuri thakise. To sapna te moi kotha kuri ase, bhai Joshua. Sapna te duijon Isor kotha koa ase. Noah laga etu kahani he ami khan duijon kotha kuri thaki ase koi kena moi sapna te dekhise. To moi bhabna kurise, Isor, etu he apni moi kobole dia ase. Etu moi etu kotha tu moi loi loise, etu karne etu kotha pora he moi apni khan logote olop eki logot share kuribo koi kena moi ready kurise. Yate ami khan jani ase, Noah laga samay to hoile, etu generation to hoile, yate chapter 5 te koa to na, etu generation to hoile, manu ekta bi bhal nai. Sob manu to hoile biya hoi jaise. Hinsa, nisa, beisa, daru pora manu khan sob bhorta hoise. Isor to hoile akash pora saise, etu pirthibi to hoile, etu pirthibi te sa to hoile Isor to bishi mon bekhaise koise. Baba Jehovah to hoile bishi mon bekhaise koise. Kile mane tai pora bona manu khan to hoile sob pap te dubi kena jai ase. Pap te dubi kena khotom hoi ase. Tetya Isor sa time te hoile, Isor pora tai laga age te, Isor laga age te, dharmik manu Isor pora dekhibole pa to hoile Noah, Noah ekta bura, tai ke he Isor pora paise. Chapter 8 te apni khan sabi, chapter 8 te pabo, chapter 8 te Noah he Isor laga morom to hoile Noah paise. To etu samay te Noah logote Isor kotha kurise. O Noah, etu generation to hoile manu bishi biya hoise. Moi khushi napa hoise, moi bona laga